Иджыпсту деплъынщ экраным къигъэлъагъуэ теплъэгъуэ щхьэхуэм, ӏэзэхэм я щытыкӏэ дыдэр къыщӏигъэщу, муслъымэн гуэрхэми къращӏа шейтӏан ӏуэхугъуэр, джаур ӏэмал гуэрхэри зэракъутар. Долъэӏу дигъэлъэгъуну япэ теплъэгъуэ щхьэхуэр. Теплъэгъуэр зэхэзыгъэува Абдул-Хьэким. Иджыпсту ди гъусэуи фыкӏэлъыплъ япэ теплъэгъуэм. Шейх Адил, хуит удощӏ утепсэлъыхьыну. Ипэжыпӏэкӏэ, си къуэшхэ, мы иджыпсту къигъэлъагъуэр ӏэзэм и плъыфэ е и ӏуэху илэжьахэм щыщщ. Къегъэлъагъуэ, ӏэзэхэм я ӏуэхухэр щалэжькӏэ ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр къызэрагъэсэбэпыр. Иныкъуэхэм деж кхъэм макӏуэри хьэпэщыпхэр щӏатӏэ, лӏам и кӏуэцӏым иралъхьэ е хьэкӏэкхъуэкӏэ гуэрым кӏуэцӏалъхьэ. Фӏей гуэркӏэ ятхри, фӏейми кӏуэцӏашыхьыж. Мис, апхуэдэущ я ӏуэхущӏафэхэр абыхэм. Дэ иджыпсту фыдгъэлъагъур дапхуэдэ щӏыкӏэкӏэ хьэпэщыпхэр ӏэзэм кхъэм зэрырихьэхар икӏи дапхуэдэ щӏыкӏэкӏэ щӏитӏами. Хьэпэщыпхэм епщэщ, зэрыдзапӏэхэр хуищӏри, щӏылъэ зыри здыземыкӏуэу жыжьэу бгынам ихьри щӏитӏащ, нывэ гуэрхэми кӏуэцӏишыхьыжри. Иджыпсту фӏым хуеджэнымрэ ӏейм щыхъумэнымрэ жыхуиӏэ ӏэнатӏэм ӏут фи къуэшхэм фагъэлъэгъунущ дапхуэдэ щӏыкӏэу хьэпэщыпхэр зэракъутэр. Алыхьым и гущӏэгъур къытлъигъэӏэсри, Щӏэпхъаджагъэ зылэжьа ӏэзэр къаубыдащ икӏи дигъэлъэгъуащ хьэпэщыпхэр здыщӏитӏа щӏыпӏэр. Иджыпсту фӏым хуеджэнымрэ ӏейм щыхъумэнымрэ жыхуиӏэ ӏэнатӏэм ӏут фи къуэшхэм а щӏыпӏэм деж къатӏри къыщӏахащ куэд дэмыкӏыу флъэгъуа хьэпэщыпхэр нывэм кӏуэцӏылъу. Си къуэшхэ, гъэщӏэгъуэнщ ӏэзэхэм ялэжь ӏуэхур зыр адрейм зэрещхьыжыр. Джаурыгъэр зы дин щхьэхуэщ, хьэпэщыпхэри зыщ. Абы къикӏыр, бегъымбарыр, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, хьэпэщыпхэ щащӏам иралъхьащ и хьэпэщыпхэр мажьэм. Мы иджыпсту флъагъур ӏэзэм апхуэдэу щӏрилъхьар хьэпэщыпхэр ихъумэн папщӏэщ, къэмытӏэтэжын, къыщӏэмыщын щхьэкӏэщ. Зэрыфлъагъущи, иралъхьэри кӏуэцӏашыхьыжащ, и щхьэми нывэ тралъхьэжри итӏанэ щӏатӏэжащ. Субхьан Аллах. Бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэм хьэпэщыпхэр зэращӏа щӏыкӏэм хуэдэ дыдэщ. Иджыпсту дыкъызэтемыувыӏэу ткъутэнщ хьэпэщыпхэр. Сыкъыфхутепсэлъыхьакъым хьэпэщыпхэр щӏащӏауэ щыта щхьэусыгъуэм, ауэ ар апхуэдэу къэдгъэнащ, фэ езым нэрылъагъуу флъагъун папщӏэ къекӏуэкӏыр. Алыхьым зыхудогъазэ къыддэӏэпыкъуну мы ӏуэхумкӏэ, къул ӏэгъузитӏымкӏэ депщурэ къыдотӏатэр хьэпэщыпхэр. Алыхьым жеӏэ, ӏэзэр дэнэ мыкӏуами, ехъулӏэныгъэ игъуэтынукъым. Алыхьымкӏэ Тхьэ соӏуэ, имыгъуэтынкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лэжьыгъэ илэжьхэр псори шейтӏанхэм гъунэгъу зызэрыхуищӏынрэ джаурыгъэрэщ икӏи муслъымэн тещхьэрыукӏахэм лей ехынращ. Фыкӏэлъыплъыт, зы пакетыр адрейм кӏуэцӏышыхьыжауэ, зыр тепхмэ, етӏуанэр къызэкӏуэцӏыкӏыжу. Мис, иджыпсту къызэкӏуэцӏыкӏащ хьэпэщыпхэр. Къызэрыщӏэкӏари бдзэжьеищхьэщ. Зэрытелъыджэ мыр. Бдзэжьейм и щхьэр щӏылъэм щыщӏатӏащ. Ар апхуэдэу щӏыщытыр ӏэзэм и лэжьыгъэр кӏыфӏыгъэм хэту фӏэкӏа илэжькъым. Мис, иджы нахуэ хъуащ хьэпэщыпхэм и зэрыдзапӏэхэр. Аращи, къэтӏэтэн хуейщ, къыздэптӏатэми уепщэн хуейщ. Фыкӏэлъыплъ, си къуэшхэ, хьэпэщыпхэр къэзыгъуэтам, мыпхуэдэ зэрыдзапӏэхэр зэрызэрихыжынум икӏи зэрепщэн хуей щӏыкӏэм. Иджыпсту Алыхьым зыхуэдгъазэурэ къыддэӏэпыкъуну мы ӏуэхумкӏэ делъэӏурэ бдзэжьейм и жьэмкӏэ къыщӏэддзэурэ къыдотӏатэ хьэпэщыпхэр. Къэттӏэтащ бдзэжьейм и жьэр, абы и кӏуэцӏым хьэпэщыпхэри кӏуэцӏылъщ. Иджыпсту флъагъум хуэдэущ Алыхьым и бийхэм, тэухьидым и бийхэм хьэпэщыпхэ зэращӏыр, хуейкъым ахэр, Алыхьым гъусэ хуумыщӏу бгъэзэкъуэныр, фэрыщӏагъэ хэмылъу, езы Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ щытыныр. Икӏи си къуэшхэ, аращ щӏывжесӏэр, къытезгъэзэжурэ, фымышынэ, фащымышынэ Алыхьым и Къурӏэн псалъэхэр фӏейкӏэ зытххэм, цӏыхубзым къыщӏэкӏа лъы фӏеймкӏэ шэркъэпапщӏэ дыуэ зытххэм. Къурӏэныр фӏейм щагъэтӏылъу. Тхьэ соӏуэ, Алыхьым фӏэкӏа зыми гьибадэт къэзымылэжьыжымкӏэ. Шейхъ Адил ди гъусэу къэдубыдауэ щытащ ӏэзэ гуэр. Тхылъымпӏэ итхахэри ирагъэлъэгъуащ унафэщӏым, икӏи Алыхьым жиӏэмэ, а ӏуэхури судым иратыжынущ, ягъэзэщӏэжын папщӏэ. Нтӏэ, а ӏэзэ къэдубыдам Къурӏэныр псыунэм щигъэтӏылъу щытащ. Фӏым хуеджэнымрэ ӏейм щыхъумэнымрэ жыхуиӏэ ӏэнатӏэм ӏутхэм къыщӏахыжащ а ӏэзэм щигъэтӏылъа Къурӏэныр псыунэм. Феплъ, фыкӏэлъыплъ, иджыпсту хьэпэщыпхэр къызэкӏуэцӏокӏ. Пластик тыкъыр кӏуэцӏышыхьащ, абы и кӏуэцӏыжым фэ пычахуэ къишыхьэкӏыжащ. А фэ пычахуэм дежи зэрыдзапӏэхэри ӏуданэкӏэ е кӏапсэ гуэркӏэ хуищӏри епщэжащ. Иджыпсту флъагъур Алыхьым жыхуиӏаращ, ӏуданэ зэрыдзапӏэхэм епщэ ӏэзэм и ӏейм сыщыхъумэ, жыхуиӏэр. Фӏыуэ слъагъу си къуэшхэ. ӏэзэхэм дыуэ ятхри цӏыхухэм пкъралъхьэ. Е псыунэхэм, е щӏыпӏэ бгынахэм, е пшахъуэщӏхэм, е зыри цӏыху здэщымыӏэм щагъэтӏылъ. Ахэр псори щӏалэжьыр шейтӏанхэм гъунэгъу зыхуащӏын папщӏэкӏэщ. Гущӏэгъущӏым и псалъэми нэмыплъ хуащӏын щхьэкӏэщ икӏи шейтӏанми пщӏэ емылей иратын папщӏэщ. ӏэзэм и хьэпэщыпхэр къехъулӏэнкӏэ ӏэмал лъэпкъ иӏэкъым, шейтӏаным гъунэгъу зыхуимыщӏауэ, къурмэн папщӏэу зыгуэр хуимыукӏауэ. Икӏи хъунукъым, зэман дихыу, къурмэныр игъэӏэпхъуэ. И хьэпэщыпхэри къехъулӏэнукъым, Алыхьым занщӏэу гъусэ хуимыщӏмэ. Иджыпсту фолъагъу, бухурым ещхьу зыгуэр къощэщ хьэпэщыпхэм, тхылъымпӏэ кӏапэ гуэрхэр и гъусэу. Абы иужь къыщӏощ хьэпэщыпхэм и зэрыдзапӏэхэр. Мис мыхэращ зэрыдзапӏэхэр. Си къуэшхэ, хьэпэщыпхэм зэрыдзапӏэу иӏэу къэфлъагъумэ, Алыхьым зыхувогъазэ къывдэӏэпыкъунуи, къул ӏэгъузитӏымкӏэ фопщэ, фытеубжьынтхэурэ, зэрыдзапӏэхэм хуэзэу. Абы иужькӏэ зэпыбогъэж зэрыдзапӏэхэр. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, шейхъ, занщӏэу хьэпэщыпхэр дгъэскъым, ара? Нэхъыфӏыр абы и зэрыдзапӏэхэр къэптӏатэмэщ, бегъымбарми и хьэпэщыпхэм хэлъ ӏуданэм и зэрыдзапӏэхэр къиутӏыпщыжауэ щытащ. Мы хьэпэщыпхэр Алыхьым и гущӏэгъур къытлъэӏэсри къызэкӏуэцӏытхащ. Щытхъуу щыӏэри Алыхьыращ зыхуэфащэр, дунейхэм я Тхьэм, ӏэзэм и бзаджагъэри къарууншэщ. Икӏи ахэр зыми иӏыскъым, ди бегъымбарым Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным зэрыжиӏауэ. Алыхьым щытхъуу щыӏэри хуэфащэщ, мы ди къуэш фӏым хуеджэнымрэ ӏейм щыхъумэнымрэ жыхуиӏэ ӏэнатӏэм ӏутхэм я пщэ далъхьащ Алыхьым гъусэ хуэзыщӏ мушрикхэмрэ диным щымыщ хэзылъхьэ ӏуэрбжэрхэм япэщӏэтыну, дэӏэпыкъуэгъуи хъуну. Къалэми, уеблэмэ Сауд къэралыгъуэм. Мис мы флъагъур бдзэжьеищхьэ хьэпэщыпхэ якъутар къыздрахыжаращ. ӏэзэми и бзаджагъэр зэпыуащ, Алыхьыращ зыхуэфащэр, щытхъуу щыӏэри.